Hello, nabonun, nilhah pha, tunia hi video a iga kihoulim khom ding uva, kaga dei chu, kapohnatna jal ban le kalunghanna jal a kahin semgot ahin na. Nang na mu soh kei ding, thu le la hong na het soh kei ding katahsan tin. Puna jong um un natin, chuban le thangtom jong na um ding mong u ahi na. Jan hi chunga Moreh lang thu a army hon thil deium lou tah abolna chung uva hi nahong koimacha lungdam umlou ding, chuban le ipohnat soh kei ding u katahsan na chi, chi pen thu a hi tunia hi keima ngaidan, keima geldan, tia hi hung sei, kahung seigot ahin, hijeh chun abul a pat a atop chan in neina ngaipi ding uvin kiti uvin, thu kisei them hih jong le hen, neina ngaipi ding uvin kiti uve. Jan a chung hi tabang a hi army hon eiho chunga thil tabang a abol hi deium lou tah ahin, ei kinoise dan hi aval mong mong hite in, jan hi bon chu nupi hon hi man un lang akhut ham navei boh thei u ham ahilou le ajang navei thei u ham ahilou le akhut akeng navei boh thei u ham tabang chu bol ding dol tah ahin na. Nila chong chu ibol doh tapouvin, min eimusit dan u, min eiga bol dan u noise mong mong a ibol ahiuvin na. Chi einoise lou le ipi ding ham na. Houin kikai, kikhen jou a in lang kijon duty pu hon hitabang a chalo thil phalou tah ani hi, chi akhat vei na cha hung hilou ding, chi hi eiho hin hoitah a, khauhtah a iga lou uva le ijo teni chi sanga khoh jo, chi sanga melse jo ahin tu thei nalai ahiuvin, hijeh chun chi pang hi hagel u tiuvin, ijo teni isopi sanggam ahilou le insung gei a hung che thei nalai ahin, hijeh chun chu hi um thei lou ding a hoiten kihouto, hoiten bol u tiuvin, hoiten tabang ho um thei lou ding nge. Jan hi a thilsoh hong hi iga agel a le chun, tabang a eibol thei uva le itabang chan gei a Kuki amusit uva, ichan gei a Kuki hi anoise u ham ti hetdoh thei hite na, hijeh chun eiho hi pangkhom thei lou te, ahilou le kithutoh thei lou te, Kolte nasan in ahung het tah jeh uva hichan gei a hi chatlo thei ngam ahiuvin. Hijeh chun tabang hi chasah lou dingin tuhin, tu kipat hin hoitah in pang u tiuvin, tabang hi aum kit ahile, akhut akeng vei boh thei u ham ahilou le, ama chu suspend sah thei u ham ahilou le, ipi lo thei u ham, khat beh hi bol u ngai u ti lou le, miten eivet dan u, miten eimu dan u hi aval mong mong tan, chuban le eimu dan u hi, ga kisei le, sepai ten eimu dan u, keiho hi akijoh ngam ngam ahilou, randi tabang a eigel u ahiuvin na. Randi kiti teng le, numei kijoh ahilou le, numei kiti, ipi ham, chu ho ahiuvin. Hijeh chun chu ho a eigel u ahiuvin. Chijeh a hi amahon tabang kibol long le, kon i a eilo ngam dem, kon i kachung thu asei ngam dem, tia hi tabang chan gei a chu pang ahiuvin, hijeh chun kigel phau tiuvin tabang hi, Moreh sung bep seh pon Churachandpur hihen lang, Kangpokpi hihen lang, hoilai, Lamka, hoilai hijongle tabang a hung chatlo thei nalai uvin, tabang hi um be lou dingin hoiten, eiho na bolcha u tiuvin, tua hang phat kikhel hi nai pon, chipa hi, achung thu hi, hoilai ham ahilou le, lamkai lang ho koma lhun a, ama hi terminate ding ham ahilou le, ipi lo ding ham khat beh ngaito u ti, ka sei nom jeh a, thangtom man le, pohnat man a kahin sem ahin, hijeh chun kapohnat behseh a jong chu, nge seikhel seival hung mai thei nalai chu jong chu sei chu kihethem u tiuvin, video hi kei jong jan hi chu kaga hetna le kapohnat beh jal, kapohnat behseh jal a chu tuni beh in sem kati, tuni beh in seidoh kate kati a kahin sei ahi, hijeh chun chan chu tuni ka video bol thei, chuban le kaga semdoh thei chu chan chu tan tin, kipa umin, abul a pat a atop chan eina vetpi ho jouse chunga kipa thu hung sei ve ve le. Ahijongle tunia video kaga boldoh thei, kaga semdoh thei chan chu hin tin, nabonun ana damsel tauvin o guys.